Este News, ang katatapuran ng paglikom ng mga sumo. Ng oray iba nga sinasaligan, o diyan kamatuuran, ugan kaupayan ng mga katawhan. Este News, mga notisya nga tikang newsroom and Eastern Summer News Service. Este News. Inian mga notisya nga nahikayhan Este News, Webes, Hunyo 18. Mga laray uluhan, ito naton mga sumat, may mga rekomendasyon para home quarantine, hiton mga makadungan mabalitik ang hatakloban. Samtang sobra 300 na iton mga kaso in COVID din hariyon 8, nga nandam na iton petisyon kontra iton anti-terrorism bill, hapanahon nga permahan na ini ni President Duterte. Gindepensahan ni Borongan City Mayor Jose Dayan Ivan Agda ang desisyon nga nag-aarohin medical certificate tikang hiton mga residentes hiton ibang nga mga bungto din hiya Eastern Samar para hira makasulod ngan hiha syudad. Aadian report. Gindepensahan ni Mayor Dayan Agda ang probisyon didahan bago nga executive order nga nagpapahalawi hiton modified general community quarantine din hiha Borongan kundiin inaaruan hin medical certificate in usang nga residente tikang nga ibang nga bungto antes makasulod ngan hiha syudad. Mga diri Boronganan nga masulod. The only way that we can protect ourselves from COVID, diri ladaman it Boronganan bisang kon tagagawas ka, importante kasi nga itong tao nga malakat, may dagan niya dara-dara nga health certificate nga current, nga hiya maluilan Diyos, diri hiya COVID carrier. He or she must be COVID-free. Because that's the only way that we can assure the public nga hikita, nagala kita, naglalalakad, nga di kita makakapanahon. Remember, itatuyo, warahin ibang atoyo, na atin pagpatuman kundi pagproteher it mga taga-Borongan, especially nga laganap na itong COVID-19 dinhi hiton aton rehiyon. Yan nga damo na iton kaso hiton COVID din hiha aton rehiyon, kinahanglan nga maghirot iton nga tanan. Dida hini nga pita, diri man la iton mga taga-Borongan iton ginhihirutan, kundi hasta na iton mga taga-iba nga bungto nga nakanhi. Bayada kasi mga panawagan nga tanggalon ini, iton iba inabatikos nga ni hini nga probisyon. Dara hini nahangyo hi Mayor Agda hiton pag-intindi hiton nga tanan. So kaya po, naanalak nga ngaro, pasaylo iba nga masari nga kay ano na may Borongan nga halod, pero sana dila niyo pagmaralatan inini pagproteher talain nga tanan, pagproteher damay nam haiyo, pagproteher lewat namin it mga Boronganan nga ni saring ko pa man haiyo, bisik Boronganan nga magawa si Borongan requirement talaga itnera na nga may danera health certificate coming from the city health office para lang natin masiguro ngayit madayo ng ating ibang lugar diri hikit at pagbasolon hikita ang nagdarahan virus ngatik nga lugar. Nganit para liwat diri Korean iton atan mga otoridad hit pag-contact trace labi na hinagkakamayada positive. Iya ginutro nga kinahanglan ini para hiton contact tracing. Parehohan na hinabuhan magkamay-ada hin positibo nga kaso hin COVID ha Mercedes, nalisang ang syudad pag contact tracing, darahan mga reports nga nagkamay-ada hin contact ang nasabi nga pasyente nga kinanhiha Borongan. Bisan iton mga taga Borongan nga magawas, labi na iton makadto Takloban, in kinahanglan nga may ada hini nga medical certificate nga maghahayag nga diri hiya usa nga COVID suspect. Iton medical certificate in kinahanglan magtikang hitun Rural Health Unit o City Health Office. Samtang nagsiring ni Mayor Agda nga mahulat lahiya hiton magiging direktiba hiton Department of Health Regional Office 8 kun iton mga makadto Takloban tikang dinhiha aton in ikukonsiderar nga PASQ o Person Advised to Quarantine. Hapag kaya na iton mga mati kang hatakloban indiri pag ginhahangyo o ginmamanduan nga magkwarantina. Igirekomenda naman ni Arteche Mayor Roland Boy Ivardone nga iton ira mga residentes nga makadto Takloban in maging PASQ o Person Advised to Self-Quarantine, mentras nga waray paklaro nga contact tracing han mga tao nga nagamay-ada hin contact han mga naging positibo hin coronavirus disease dito sa syudad ng Tacloban. Ma-report ni Alren Beronio.
Ginre-rekomendar ni Mayor Roland Boy Evardone hiton Arteche nga iton makad iton syudad hiton Tacloban in magkwa-kwarantina hapag kayana nga diri pa naabot iton bag-o nga resulta hiton contact tracing dito hiton Irabungto. Didan Facebook post ni Mayor Evardone, iigin pahayag iton mga katungod iton mga residentes o bisan hinuman nga tawo nga magbiyahe pero ginahangyo niya nga madilitar anay bisan mahuman la iton contact tracing. Samtang wara pa iton mga resulta, ginarekomendar niya iton makadto Tacloban hing 14 ka adlaw nga home quarantine o diri nga niya quarantine facility. Dugang pa ni Mayor Rivardone nga responsibilidad iton usa nga LGU nga protektahan iton bungto nga moral obligation gihap iton katawhan paghiruton iton pamilya ngan komunidad. Katiliwan ini mayda magpositibo ha Mercedes Eastern Samar ha naglabay nga semana nga iton nagtitikadamo nga kaso iton COVID Leyte nga local transmission ha pipira nga bungto. Tikang dinhi syudadhan Borongan, Alrin Beronio, Eastern Samar News Service. Mayari naman mga PUMs dituhin pipra nga mga barangays din ha Borongan nga maggraduar na tikang hanira pag kwarantina. May report ni Sentay Kitorio. Por lo menos, nabot 940 nga mga PUM sa nadahamang kaiba-iba nga quarantine facilities sa Luom area. Inian mga barangays nga dahan panalugon han Luom. Dinya syudad ng Borongan, kaupod han por lo menos 40 nga PUMs, ang 12 ay nagkaabot kagabi. Sakupan team ni Dr. Bernadette Apita ang panalugon han Lone Rivers nganhan mga barangays sa sur nga parte han syudad ng Borongan. Ha barangay Lalawigan Quarantine Facility may daginandam nga matatapos na han 14-day nga quarantine. Hasan Jose usa tulo naman na San Gabriel. Ang iba ay nagtitikang pala han 14 diyas. Sumala kan Rosalie Busa usa nga midwife ng kaupod ang team ni Dr. Apita ang mga matatapos han quarantine in i-check up mismo ni Dr. Apita ug hiya ang maghahatag han release order iniyan patakaran han Department of Health. Morning po, ang barangay San Jose Isolation po, mayada na po kami na naka-schedule nga magawas. Bali usa po itiya. At ang sugadhan amon City Health Physician ni Dr. Bernadette Apita nga only po doktor po like magpapagawas sa iya para i-clear, i-assess hiya kung talaga pwede na hiya gumawas ito ng 14 days. Samtang nagbisita ang news team ang quarantine facility sa Luom areas, nagka-conference si Dr. Apita nga Mayor Diane Agda para hin mga bago nga mga directives. Ika nga syudad ng Borongan, Hisentay para ang Eastern Summer News Service. Massive information campaign mahiunong hiton coronavirus disease ngan kun uunanon iton pakalikay hini angay igpadayon hiton mga lokal nga gobyerno. Aadian report. Habot nga iton pagpapalusad hin mga giya ngan mga patakaran hiton local government units para maprotektaran iton tagsa nga mga bungtong ngan syudad kontra hiton coronavirus disease. Nagsiling ki Governor Ben Evardone nga iton pinakaimportante gihap nga buruhaton amo iton massive information dissemination. Iniin para mahibarumanggod iton mga mulupyo kung ano iton ira angay buhaton para malikayan ang pagsarang hiton COVID-19. Inian hangyuhan gobernador ti kang mga mayors, didahan meeting han Provincial Interagency Task Force kangina. Is the best shield against this infection. Yan ang kasi kanina, may nakita ako kanina sa salita. Inawakan niya na nga dito yung tinanggal niya yung face mask. Yung pala mali na yun Yung pala mali na yun kasi nandito sa salita kapatid yung hawakan mo dito. That's a complete example that kailangan natin yung mga tao natin from leaders, frontliners, and our constituents ma-educate talaga. Aside from implementing all our protocols, our rules, enforcing all our rules, mga guidelines, etc. Ang challenge sa atin ngayon, which I will earnestly urge of you, to conduct full-blown, continued, massive public information.
Sumalaha iya iton pinaka-epektibo nga paagi nga aton susundon, amo iton pagsiguro nga diri kita ma-infect. Siring pa ni Governor nga maabot iton panahon nga wawaraon na iton mga community quarantine, waray na iton mga isolation facilities ngan maabri na manggud kita. Diri na mailob iton mga tao ngan mga negosyo kung pirmi-pirmi may ada inaaro nga mga dokumento sa kada takna nga nagbibiyahe. Bisan kung magpatuman kita hiton nga tanan nga protocols, kung diri eksakto iton impormasyon nga nakakarawat hiton mga tao, waray la gihapon hinisaysay. Sanglit ginaaghat niya iton mga mayors nga magbandilyo o magbutangin mga tarpaulins nga maghahatagin impormasyon nga hiton mga tao kung ano iton pinakasimple nga paagi para makaiwas tikang hiton sakit. Samtang may ada naman interim recommendation ni Dr. Rodel Delgado hiton Provincial Health Office nga ikonsiderar nga PASQ o Person Advised to Quarantine iton mga mati kang hatakloban dara kay may ada manggud local transmission na didto. Pero nagsiringhiya nga rekomendasyon la ini mentras waray pa direktiba tikang hiton Department of Health Regional Office 8 ngan pwede diri ini sundon hiton mga LGU. Pero nagsiring pa hi Dr. Delgado nga iniin para kuntahin mas masayon nga contact tracing in kaso magkamay-ada na liwathin positibo nga kaso dinhi ha Eastern Samar. Temporaryo anay nga iguudong hiton bungto hiton oras an pagkarawat hin mga locally stranded individuals nga mauli dara kay puno na iton ira mga quarantine facilities. An iba kasi hini indiri pahuman an pag-ayad kahuman mahibang darahan Bagyo Ambo. May report ni Alren Beronio. Ang LGU oras sa pangunguna ni Mayor Vivian Alvarez ay nagdesider nga diri anay pagkarawat hiton mga LSI kung locally stranded individuals tungod hitong pipira nga rason. Padayon tong pag-upay rehabilitasyon han mga nahibang nga pasilidad darahan Bagyo Ambo ngan puno na ang upat nga mga PUM quarantine facilities base han listahan mga nagko-koordinar nga mga tiarabot tubtob nga deton ka Hunyo 21, 2020. Tungod hini, otro nga makarawat iton buong titon oras sa mga mauli mga LSI, tikang iton Hunyo 25, kay ini nga adlaw may da mababakante iton quarantine facilities, dara nga mahuman na iton 14 days mandatory quarantine ha mga nauna nga sinod ang pasilidad. Ginpapahinundom iton LGU nga importante ang makipagkoordinar ha oras command center, pira ka adlaw antes umuli para maandam ang nga tananhin maupay. Pinaagi nga koordinasyon hiupo diton mga listaha mga pinamumulat nga mga LSI nga naandaman niton nga tanan nga kinahanglan ug nalilikayan ang mga problema ug pagkadilatar. Higin papainomdom gihap nga ang pag-ulihin waray maupay nga koordinasyon diri kompleto nga papeles ug diri pagsundo itong patakaran ha pagtalapas iton protocols hini nga programa dariton LSI in may da pagbabatonon nga balaod ug pwede makasuhan. Hini nga higayon na araw naman iton oras IATF inhulos ng kooperasyon o pag-intindi. Iniing kadugangan para hiton iba nga angay panginanoon, didi hiton bungto, sugadhan pag-ataman han mga pasyente, pagtuhay han pagpadalagang pasilidad, ug an iba pa nga obligasyon ha pagserbe hiton katawhan. Tikang dinhi syudadhan Borongan, Alren Beronio, Eastern Samar News Service. Iginbutang naman anay dituhin daycare center ang temporaryo nga isolation facility ha Barangay San Jose dinhi ha Borongan dara kay waray tubig dituhan na tudlok nga quarantine facility. May report ni Sentay Kitorio. Naka-quarantine ang mga PUM sa daycare center dito sa Barangay San Jose. Sumalahan sa nga health worker, temporaryo laini kay an SPMs or Superintendent Fidel Anacta Memorial School inwaray pa water supply mismo dito ang mga rooms na gagamiton como quarantine or isolation facility han mga nagkakaabot ng mga PUMs. Kasumpayhan balik provincia program. Dugang paniya, ginaandampahan Barangay Council and water supply han quarantine facility. Dito naman ha Barangay San Jose, pinaagihan SPMs or an Superintendent Fidel Anacta Memorial High School. Kaya na, kung madiri pa dito maupay kay tamon tubig, diri pa po, mara pa connect na kahit butangan po ditoan. Kasi po nga din nila anahan amon, daycare center iging butang. Waray pa tubig dito sa lodit room? Opo, waray pa po.
Kinsisiguro at barangay nga safe ngan matitimang no ang mga PUMs. Anira pagkaon in catered and city government ngan mismo ang mga pamilya ang PUMs nagahatag hanira mga basic needs. Samtang nga barangay suhuta naman diri pa andaman isolation facility sa Malacan Miss Rosalie Busa ug temporaryo anay nga ato lalawigan na isolation facility. Dugang paniya pag-andam na ang talagudti nga mga requirements sa isolation facility ikakadtunan iba nga mga magkakaabot nga mga PUMs dituhan ira tagsa-tagsa nga mga isolation facility. Tika nga syudad ng Boronga ni Sentay Parahan, Eastern Samar News Service. Masobra naman hin 3,000 nga mga senior citizens dito ha oras natagan inihin mga bitamina ngan gatas han lokal nga gobyerno. May report ni Alren Beronio. Bitamina ngan gatas ang gimpapanhatag iton LG oras parahan 3,709 nga mga senior citizens ha 42 nga mga barangay hiton oras Eastern Samar. Ining inisyatiba para mabuligan itong mga kalagsan haloy hiton ginaato ba nga pandemya. Sumalakan Angel Balaka nagpapadayon itong era pagdistribuer ngang ginuuna ni itong mga upstream barangays nganyan ang asiman itong paghagre naman nga barangay hiton oras. Dugang pa ni Balaka, ang supplyhan gatas ngan bitamina ay pwede magamit haw sa kabulan. Labot lahini may gihapon programa iton LG oras nga feeding program nga paghatag iton vitamin C nga iton mga kabataan. Tikang initon mga stakeholders nga para mabuligan iton mga kabataan labi na ha mga panulugon nga lugar nga ginkukuri tungod iton kahimtang iton pandemya. Ginpapahinumdum gihapon ni Mayor Vivian Alvarez ngayon nga panahon himuan naton nga eksaktong pagsugot iton health protocol ngan pagpakusog ha aton mga resistensya pag ato hiton COVID-19. Tikang dini syudadhan Borongan, Alren Beronio, Eastern Samar News Service. Naabot na hin 342 itong total nga kaso hin COVID-19 dinhi rehiyon 8. Iniinsubayhan datos tikang hiton Department of Health Region 8. Pinakadamo nga kaso nahitala dito ha probinsya iton Leyte nga may 159, nasunod iton Samar Province nga may 75 ngan ikatul iton Ormoc City may 42 nga mga kaso. Dahini nga ihap 304 iton admitted ang mga pasilidad ngan iton iba inaadtuhin mga isolation units. Ang pinakabag-o nga mga kaso inahi-report kang hinalahan aga. Mayada naman 14 nga mga kongresista dinhi hariyon 8 ito nananawagan nga igripaso iton hatid probinsya program. Ini nga programa amo ito nagdudulo han mga locally stranded individuals dito ha Metro Manila nga iba pa nga mga syudad ngan ha mga probinsya. Sumalahan mga kongresista ang paghitaas han mga kaso hin COVID dinhi ha rehiyon in nahinabuhan magtikang han pagkadatong ang mga benepisyaryo hanasabing nga programa. Samtang din naman na Eastern Samar negatibo ang swab test, hinduha nga contact sa patient 148 o ang pasyente ining nga taga dito habong tuhan Mercedes. Sumala itong PHO, didahan 16 nga contacts, 13 na ang swab nga tanan negatibo ang resulta, samtang tuluin ginkuhaan na liwatin specimen. Masobra naman hin 1,000 iton mga PUMs nga at iton mga isolation facilities hiton magkaiba-iba nga mga bungto. Pinakadamo hini inaaniha Borongan sunod dito Hagiwan. Kadak-an hiton mga PUMs in mga locally stranded individuals nga nagpakauli na nganhi. Nananawagan naman iton mga mayors nga kumuoperar iton mga tiuli. Pinaagihin pagkakamayada hintuhay nga koordinasyon ngan hiton mga LGU para naaandam iton mga pasilidad nga nababantayan hiton lokal nga gobyerno. Mayada yan pitad hiton mga mayors nga hiton gobernador nga igmando iton mahugot nga sumpayan hiton pamilya hiton tiuli nga hiton lokal nga gobyerno para masiguro gihap nga kumpleto iton ira mga dokumento. Magpapadayon iton mga sumat kataliwan hin mga pahinumdum. Este News, ang katatapuran ng paglikom ng mga sumo. Ng oray iba nga sinasaligan, o diyan kamatuuran, ugan kaupayan ng mga katauhan. Este News, mga notisya nga dikang newsroom and Eastern Samar News Service. Este News. I know all are economically affected by the crisis due to COVID-19. But still, I appeal to all our parishioners to continue
giving financial support to our parishes in the form of donations, offerings, and mass intentions for the operation of our parishes. We need to continue the work of evangelization even more relentlessly, especially in the midst of the pandemic. It is in times like this that we need to double up our pastoral efforts in order to address the pastoral needs of our flock. Besides, we have parish workers, physical utilities and structures that need to be maintained. Please help. Send whatever help you may afford to your parish. Maraming salamat po and God bless you. Este News, ang katatapuran ng paglikom ng mga suma. Ng iba nga sinasaligan, o diyan kamatuuran, ugan kaupayan ng mga katauhan. Este News, mga notisya nga tikang newsroom and Easter Summer News Service. Este News. $27,799 na itong mga kasuhin COVID din sa Pilipinas nga nahi-report itong Department of Health. Yan ang adlaw 562 nga bag-o nga mga kaso ang nahitala kadam-an hini inti kang ha Region 7 o Central Visayas upod na hini itong Cebu City nga amo nala itong lugar nga naka-enhanced community quarantine dinhi ha Bugos nga nasod. 481 in mga fresh cases and iba in mga late cases. Mahugot naman yan nga ginbabantayan itong Cebu nga amo nala itong syudad nga naka-lockdown dara iton padayon nga paghataas itong mga kaso sugad man gihapon iton Talisay City nga adha ilarumhin modified ECQ. Damo nga mga kritiko iton andam na pagsalawadhin petisyon para i-question iton anti-terrorism bill ha Korte Suprema ha panahon nga pirmahan na ini ni President Duterte. Nagsaring Attorney Edgar Olalia iton National Union of People's Lawyers nga kumpleto na iton full draft pipirmahan nala ini hiton mga petitioners. Usa hiton mga magpipetisyon amoy anay Supreme Court Associate Justice Antonio Carpio. Makikiusahiya hini nga petisyon para i-question iton constitutionality iton balaod nun. Sering pa ni Carpio nga diri hiya mga abogado kundi petitioner lahiya. Iniindara kay may ada patakaran nga iton mga nagretiro nga justices indiri pwede nga umatubang ha Korte Suprema sa kubin usa ka tuig tikang hira nga magretiro. Kinahanglan sumala pa iya i-question inilargo nga diri na maghulat nga abaton iton epekto antes gumius iton mga tao. Nagsiring pa Carpio nga posible gihapon maglunsad in People's Initiative para mapawaraan saysay iton balaod. Iya ginhayag nga iton Section 29 di dahiton balaod nun nga nag-uutorisar iton Anti-Terrorism Council nga igsugo iton pag-aresto nga 24 oras nga detensyon hin usa nga suspetsado insupak iton konstitusyon. Nagpahimat nun pahiya nga kung maaprubahan ini, mahimumutang iton Pilipinas sin usa nga sitwasyon nga mas grabe pa hin martial law. Makahuhulop gihapon nga gintanggal hini in probisyon nga nagsususpender han implementasyon hiton balaod usa ka bulan antes nga duha ka bulan kahuman hin eleksyon. Magkakamay-ada kasi dako nga epekto nga dayton freedom of the press, freedom of expression, ilabi na dayton 2022 elections. Iton balaod noon inaadunay na Malacanang ang posible daw nga pirmahan na ini ni President Duterte. Iton gobyerno hit Estados Unidos in maghahatag in 126 million pesos ngan hihaaton para makabulig didahiton implementasyon hiton kanan nasod basic education plan habut nga hiton pandemya. Nagsiring ang US Embassy nga iton US Agency for International Development in maghahatag ha mga Pilipino nga magturutdohin mga instruction strategies ngan learning materials para iton school ngan home setting. Bubuligan gihap nira iton DepEd nga maghimohin mga rapid assessment tools nga para maging masayon iton para iton mga magturutdo nga i-assess iton literacy skill iton kabataan ha panahon nga pwede na hiram makabalik ngadto iton mga eskwelahan. Magdidisenyo gihap iton USAID hin mga aktibidad nga magagamit naman iton mga kag-anak ha mga balay para suportahan iton edukasyon iton kabataan.
Patapo diton USAID nga komitido hira nga magpadayon iton edukasyon hapanahon hiton pandemya. Ngan para iton mga sumatikang halangyaw nakakuha na hin permiso inusa nga German company para tikangan iton human testing hinusa nga bakuna kontra coronavirus. Sumala iton Paul Ehrlich Institute, importante nga milestone ang paghatag ng permiso nga dahiton CureVac. Gintaga na daw nirahin go signal and biotech based risk-benefit profile han kandidato para bakuna. Habugos nga kalibutan, may ada na 11 nga coronavirus vaccines nga igin papailarom hin testing kung epektibo ba ini ha mga tao, sumala hiton World Health Organization. Una nga nagsiring ang gobyerno hiton Germany nga magastos sira in 300 million euros para makuha in 22% hiton kumpanya ngan mapugngan iton pagbaligya hiton ira mga produkto ngadto halangyaw. Ginawas kasi ang report dito hiton German media nga plano hiton CureVac iton listing dito ha Nasdaq Stock Exchange sa New York, Estados Unidos niyan hiton sunod nga bulan. Iton CureVac amo iton ikaduha nga German company nga nagtitest na hin bakuna kontra COVID ha mga tao. Iton ikaduha amo iton BioNTech nga naghihimo naman hin bakuna ha pakikipagsumpayan hiton Pfizer. Ini nga duha nga ginhimo nga bakuna inagamit hin bag-o nga teknolohiya base ino hiton mRNA usa nga klase hin genetic material nga waray pagagamita dida hiton paghimo hin bakuna. May ada 168 nga mga volunteers iton mapartisipar dida hiton human testing. Positibo hiton coronavirus disease si President Juan Orlando Hernandez hiton Honduras ngan hiton iya asawa. Sumalakan Hernandez may ada niya inabat nga kaibahan iya lawas niyan han Sabado, pinailarom hin test nga nakuha niya ang resulta niyan han Martes kun diin nagtatala nga positibo hiya. Hagilayon hiya nga nagsumiter hin pagpapatambal nga nagtikang hiya hiton ira tinatawag nga MICE treatment o pagtumar hin kombinasyon hiton microdacin, azithromycin, ivermectin ngan zinc. Waray naman daw sintomas hiton iya asawa pero duhanira nga mga ayudante in positibo gihapon hiton COVID-19. Inan mga notisya nga nahikayhan Este News amo inihiiden mo pay nga oras. Salamat tayo nga tanan. Este News, ang katatapuran ng paglikom ng mga suma. Ng oray iba nga sinasaligan, o diyan kapatuuran, ugan kaupayan ng mga karawhan. Este News, mga notisya nga tikang han newsroom, han Easter Summer News Service. Este News. Lilipas ang lahat sa mundo.